Koj yuav kuv tus ntxhais koj tsis ntshai tuag los? Ua cas kuv yuav koj tus ntxhais xwb nej tseem muab kuv tua thiab cas? Nej yog tsev Hmoob noj nyoos haus txias cas? Kuv tsis yog yuav tua koj, tab sis kuv qhia rau koj tias kuv tus ntxhais no niag hmoov loj loj, yuav cuaj tug txiv no tuag tag nrho tib si na. Kuv tus vauv nyuam qhuav tuag kiag no, yuav tsis tau tau ib lub hlis twb tuag kiag na. Ub, yog nws mas kuv los tham, hav tham os. Kuv qhia rau koj na, cuaj lub ntxa uas lawv faus ze tim nej daim teb tiag ces yog kuv cov vauv tag nrho xwb mas. Ub, yog tias nws twb yuav cuaj tug txiv tuag tas huv mas kuv tsis tau xav tuag thiab mas kuv tawm mus thov tawm. Ua nqa kuv dib rov qab, mas qhov uas kuv ua teb rau nej no nyias tias tham fis pais. Kuv txawm ua nej tus vauv thiab txawm muab dib rau nej noj mas ntshe tsis muaj nuj nqis. Bye bye. Cov tom laus no cas twb muab dib rau yus tag rov qab nqa rov qab thiab no. Me ntxhais na, yog koj yuav yuav txiv mas koj tsis txhob yuav tej tug neeg ua dog ua dig li ntawd. Tus twg yog yuav koj muab nws sim kom txaus txaus, yog tsis tuag mas yuav, tuag los kuj tsum thiab tsis tau pam. Txiv, kuv tsis tau qhia koj xwb, cov sim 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 tsis tau yuav tuag ntau tus. Ob, me ntxhais los, yog li ntawd ces koj tsis txhob yuav peb cov Hmoob lawm. Es haiv neeg twg phem phem rau peb cov Hmoob ces koj mus yuav kiag cov ntawd xwb kom lawv tuag kom tag mus es thiaj tsis muaj neeg phem phem rau peb cov Hmoob. Kuv niam yog tshuaj ntxuav nyiaj cas yuav coj kuv mus los tus ub tus no kom tuag kom tag. Ob, me ntxhais lauj, yog zoo no xwb mas nrog koj nyuaj siab lauj. Koj tuaj tham kuv tus ntxhais koj tsis ntshai tuag los? Ub hlob, kuv nyuam qhuav tuaj tham kuv tus ntxhais no xwb, koj txawm tsis yuav tuag kuv li los? Tsis yog, kuv hais rau koj a, kuv tus ntxhais no hmoov loj loj na, yuav cuaj tug txiv tuag tag nrho, yuav ib tug txiv twb tsis txog hli tuag na. Mas koj yog peb ib tug thawj coj siab loj siab dav, mas yog koj yuav kuv tus ntxhais ces ntshe koj tuag lawm peb tsis muaj tus nas yaub pam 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 li koj ho. Kuv twb sab laj rau Xuv tas lawm na, Xuv twb tsa ntiv tes no na. Tom ntej no peb tseem muab koj xa ua tus xaum xaum nyob nram xab phas los saib peb cov Hmoob tom ntej no ho. Koj yuav kuv tus ntxhais koj tuag koj tsis tau ua xaum xaum ho. Es cas yuav tuag yooj yim ua luaj mas. Kuv tus ntxhais no muab dhau hwv lawm ces leej twg yuav kiag mus ces nruab hnub hmo ntuj los ua hauj lwm tib si ces ntshav dab tsi txaus ces tuag xwb las, es muaj dab tsi no. Ces ob hnub no niam txiv pub mob duav thiab ces kuv mus tsev na hlob na. Ces yog hais tias nej tsis los, fais tsis cig li cas tsis muaj neeg hais qhov yam tuaj sau qhov yam los mam hais tuaj ceeb tuaj ne, kuv mam kom lub noob tuaj cas tag rau nej os. Txiv, tus no puas yog tus nas yaub es koj pheej cem tias ua nas yaub los dej pas pas tsis tau siv na? Hais tsis ne, nws yeej tus koj los mas. Ub, es cas koj tsis cia kuv yuav nws, tsis dhau ib yam thiab ces nws tuag peb tau tus tshiab mog. Yog, peb tau dej siv os ho koj. Tsis nco qab lawm os. Peb twb yuav lawv tus nas yaub tshiab ho yog. Yog. Koj mus hmab nkauj ntev ntev koj cav puv hluas zog tuaj lawm ho, thaum lawv ntes koj mus koj hau nees koj yuav yuag tawv txoom tas li ho yog, cas zoo nraug thiab os. Hlob, haj tseem tham koj txhob hais cov niag qub lug ko. Nyob qab koj yog kuv tus ntxhais na, mloog koj no koj, koj yuav tuag. Kuv tuaj tham koj tus ntxhais xwb kuv txawm cia li yuav tuag li na. Cas peb hnub no koj nyom ua luaj lawm? Kuv tsis yog nyom, kuv tsis tau tua koj tab sis kuv hlub koj xwb. Yog koj hlub kuv li ko, ces koj txawm muab kiag koj niag ntxhais no rau kuv, ces kuv yuav hlub nws thiab kuv hlub koj ua txiv huv ho. Koj puas paub tias kuv tus ntxhais no hmoov loj loj na, txij kiag hnub koj hmab nkauj xav tas los xwb nws twb yuav cuaj tus txiv tuag tag nrho, koj puas paub? Koj nyuam qhuav tawm nkauj los koj thiab ces yog koj yuav kuv tus ntxhais na xyov puas nyob peb xuab moos as, tsis koj tuag yog. Yog peb hnub tuag no ntshe kav liam kab. Tsis yog kuv tsis pub koj yuav, kuv hlub koj xwb. Koj mus nyob nyob nkauj tau 20 xyoo no koj nyuam qhuav tawm los, koj yuav kuv tus ntxhais peb hnub xwb koj twb tuag lawm, kuv twb tsis tau siv koj ne, ces tseem hais tshaj qhov uas tas los muab koj tua a. Yog ko ces kuv nyuam qhuav tawm nkauj los thiab xwb tej zaum kav liam kab. Yog kuv tsis hlub koj ces yuav kiag thiab ob hnub koj tuag kiag thiab. Ces kuv mus tsev os. Mus, txav deb deb. Koj yuav kuv tus ntxhais mus, koj tuag kuv tsis lav os. Kuv hais ncaj koj, tab sis kuv tus ntxhais tuag mas koj pam os. Txhob txhawj pab thaj no npib, yob qau neeg ntsib uas ntxawm paum twm lawm ces tej zaum nkawd lub neej yeej tsheej xwb tsis tuag yooj yim li. Ntshe peb tseem yuav tuag ntej nkawd. txhob nyuaj siab. Lwm na, koj tau kuv tus ntxhais no zoo nkauj mas tsis yog hais tias koj yuav tsis txuag siav kiag li. Rau siab ntso, rau siab ntso, ib pliag koj siav tu koj tuag, ua tsis txuag txoj sia thiab hos. Ua li. Tau koj niam ntag lauj, nrog koj zoo siab. Mus ua dab tsi ua tsuag tsuag, ib tug tuag los nyuaj. Laus thiab nyiaj tsis luaj twg os. Kuv poj niam wb yog ob tug uas muab hais lo lus kom tag tag tias wb yog ob tug uas lus Thaib ces kuj them lauj xaj mas lus na. Zoo siab tshaj plaws. Peb ho ntsib dua lwm tus na. Nuj Teem txhob rawm mus tsev ib xuab moos na Nuj Teem na, nyob tom. Txhob poob siab npawg Lwb, koj cov khaub ncaws Hmoob koj twb qhia kuv tag thiab nkawd khaub noog. Cov khoom tseem ceeb nyob pem kuv phij xab kuv qhia qhia koj na kwv Teem. Hais rau cov me phooj ywg tshwj xeeb tshaj plaws na, nej txhob maj mus tsev na. Wb mus ib teg ob xuab moos tsis muaj dab tsi nej mam mus tsev na. Sawv daws sib cim ntsej muag kom zoo zoo na, txhob mus tsev os. Npawg Lwb, koj yuav tsis tuag na. Cov phooj ywg, ob niag hmoov loj loj ib yam sib ntsib lawm. Tag kis yog txawm siab xam peb mam sib ntsib na. Mus mas. Kuv tus mob raum yav tag los kuv tau mob ne yom, kuv tau mob raum ces hnov tau tias yus nkees nkees thiab sab sab thiab uas pab tsis tau poj niam me nyuam thiab uas hnov tias ib ce o phoj vog ntsej muag tes taw tej, yus yeej tso zis lawm tawm rooj los yeej nyuaj thiab tso zis kub kub thiab ces mus tau yuav tshuaj nyob rau hu mom los noj thiab ua tshuaj ntau qhov chaw los noj los yeej zoo uas tsis tu qab thiab ces kuv tau yuav tus tshuaj no los noj yog kuj zoo tu qab lawm ces tham qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws leej twg ho muaj mob xws tias mob raum ces los siv tus tshuaj no na ces kuv tau yuav los noj ces kuj zoo tu qab lawm ces mus pab tau poj niam me nyuam thiab mus ua tau liaj tau teb ces kuv tau zoo lawm tiag. Xub no ces xub thib ob nyob rau hauv, kuv yuav rau hauv npaum li xav vais cuaj cuaj na ces tham qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws leej twg ho muaj mob xws li tias mob raum xws li kuv ces los yuav tus tshuaj no noj na ces kuv ces